Lasak thiam tak mi dawh taktak New Zealand a rami Van Hlei Sung si. Amah hi tlawmpal te biaruahnak kan van ngei hna lai. Wow, tuzan bak cu na thiam khawh ning cu zeitin tuzan concert kan tuah ning na kan chim kho hnga maw? Na lungtling maw zeitin na hmuh ning maw? Ka lungtling tuk ka khuaruahhar tuk ruang cu hi tluk minung vialte nih hin an ka duh la an ka dawt la ti kha ka thei lo. Natein love and support an ka ṭawm timi kha a tam tuk le kaa lawm tuk timi kha chim ka duh. A tling tuk ka ruah ning hlei pin in a tling. Ṭha tuk kan i lawm. Cucun mipi nih thazaang an in pek ning khi tah zeitin na hmuh? A zat titi te bak se. Atu kan nu le kan pa khi mu tu chan concert ah kan cun an tel kho ti lo ruang chan thar hla deuh lawng te khi sa khan mu. Natin hlan hlan ha kan sak khin tampi an tel kho lo mu. Upa bik ngak bik tiang nih khan pangpar an ka pek i support an ka pek ca khan khi ka khuaruahhar tuk ka lawm tuk mah kha ka duhmi si. Cun atu zan na hlasak ning ka vun zoh tikah khan ka vun ngaih ve tikah khan a cian mi he ma cun nu le pa duh mi hna hi khan na cawh pah tikah khan mipi an dihlak in khan an tel kho cu ti kha tikah na hmuh ning ah khan mino dawh nih khin maw thazaang an ka pek deuh na ti maw nu le pa nih khin dah thazaang an ka pek deuh na ti maw ani khat ko na ti dah? Kan nu le kan pa nih khin thazaang ka pek deuh tiah ka ruah. A ruang cu thazaang ka pek nak khin Lai hla hlun hi mu saknak like tla sa deuh saknak sak duhnak lungthin khi a ka pek. Mah cun mino mino nih khin thazaang ka pek ve ruang cu tam ngai mino nih hin hlan hla khi an duh chin lengmang cang. Cucun atu zan music an tum piak tu Vaupi Thang Loi hna zong kha zeitin na hmuh hna ning si? Denmark cu minung tlawm te kan um tikah khan maw an quality zeitin dah na hmuh ning si? An thiam na ti maw zeitin an za ko na ti maw? Tu band kha mu an tha tuk tiah ka ruah. Khuaruah bak an har. Atu hla ka sak i stage hla ka sak hin an ka tum lemawt a tha tuk ti khin ka ruat lo natein recording ka ngaih ṭhan bak hin cun original nak in tha deuh le ka khuaruah bak a har tuk an mak tuk hringhran tiah ka ruah tha tuk. Tha tuk. Cucun khi ramdang hna khin Malaysia hei ti bantuk phun hna mu US hei ti hna na tlawng pah Australia na tlawng pah i atu caan concert hi adang pawl he vun tahchun ah khin khi tahchun awk a phu maw khi na uang mi si hna maw? A si ruang cu atu concert ka kalnak kip hin kai nuam peng. Natin hi Denmark hmunhma hi ka rat i kai nuam cemnak a ruang cu atu hi a voi khatnak keimah an ka sawm si le keimah minung pakhat te lawng ka sawm si le mu zengtela a sunglawi khun tiah ka ruah le a sunglawi tiah ka ruahmi cu Malaysia kha si ruang cu ka voi khatnak khualtlawn kha si na te khin mu natin hi hi cu keimah te lawng khi an ka um ik sa khin a sunglawi khun tiah ka ruah. Asuin Europe zong voi khatnak na phaknak si Denmark khuachung hna hi ta na von vak pah cang i maw zeitin na hmuh ning si? Denmark khuachung hi ka ruah ning hlei in aa dawh le ai dang. Hi bantukin inn an sak le inn te pawl le street te pawl khi mu zei kakip kalnak paoh khi corner to corner khi hmanthlak thlak in Instagram ah khin mu sila Facebook khin phozar ding khin ana dawh di ana tlak di tiah ka ruah. Aa dawh tuk khua tha tuk bak si. Laimi kai kan phak khawh mi hi kan van tha tuk Pathian tha tuk tiah ka ruah. Cun a donghnak lai vun kal usila kan GVP mu CCD khe kan GVP hi ta zeitin na hmuh ning si a tawi fiannak in vun kan chim ta law. Ka lungtling ko zei paoh bawlung si sports le volleyball everything ka lungtling dih tha dih. Cucun khi sport lei mu atu tu nan vun chim tung volleyball hei te cun bawlung chuih hna zong khi ta te mak pawl hi hi tlukin an thiam le an za le ti hi naa ruahchan maw? Ka ruahchan lo a ruang cu ka thei bak lo ya ruah ka thei hna lo le ka hmuh hna i volleyball hna an bengh le soccer hna bawlung hna an suimi ka hmuh bak khan ka khua an har an thiam ngam sam bak khi si le khi ka ruah ning hlei in Denmark minung hi mui lei zong seh leng lei dawhnak zong seh chung lei dawhnak vialte zong nan tlin dih le theh ka duhmi cu nak lo sual ah mu khua ka tlawnnak hmun kip vialte lakah tahchun Denmark minung hi mi chawnbiak nan thiam khun le mi khual dawt zong nan thiam khun tiah ka ruah. Nan ka dawtnak hi zei kan ti la phundang si. Next level si. Ca khan khi Pathian thluachuah ṭha tuk si keimah caah. Kan i lawm tuk. Cun a donghnak vun kal usih law, atu Denmark mipi sinah mu mino zong siseh upa zong siseh cun CCDK sinah a donghnak biacah biasiher na ngeihmi um maw? Um tuk lo na tekin ti nan sining te hin si peng ko u. Nan nan thiamnak hmunhma Pathian thluachuah an pekmi hna sining nan ngeihmi vialte hin hmai ah fong chin lengmang ko tiah ka ruah. Mah tiah biacah kan duh hna. Cun zei kan ti la, Bible chungah hin i ta peng hna usih le social rights, human rights khin kan tlau tuk sual nak hnga lo mu. Mino pawl kha zeitik caan paoh ah khan kan tlau lai tiah kan ruah caan paoh ah khan Bible chung khan zei kan ti la, kir ṭhan u sih law Bible nih khan lam ding ah khan kan kal khawhnak ding hnga kha lam an hruai hna la ti kha bia tlawmpal te khan ca kan duh hna si ka lawm tuk. Siseh acun atu nu kum thum ah CV kan tuah ṭhan tikah atu cu lam na theih cang ratnak lam rak ra ṭhan ve te kan sawm cia. Ka ra peng la rak ka sawm na man rak ka sawm ka ra peng la. Siseh atu cu zan a tlai pa cang i ma cu vial cun biahalnak kan vun dih ter lai a zohmi nan zapi cungah kan i lawm.